Assalamualaikum, berjumpa lagi sama aku Bunda Naura di Bunda Naura Vlog. Nah, di video kali ini aku mau nge-share lagi resep dari Dr. Zaidul Akbar, yaitu tentang gimana cara mengobati batuk pilek yang biasanya sih suka disertai dengan sakit kepala ya. Nah, kalau kita lihat-lihat nih, cuaca sekarang yang lagi musim penghujan, cuacanya dingin banget, apalagi kita yang sering beraktivitas di luar rumah, pasti kan kadang kalau kita mengendarai motor gitu suka kehujanan, kedinginan, dan pasti kalau badan kita sering keluar, kena angin, kena hujan, pasti kan suka larinya itu ke badan kita menjadi nggak enak, terus batuk pilek. Nah itu. Nah, di sini aku mau nge-share gimana cara untuk mengobati dengan bahan-bahan yang alami yang aku dapatkan resepnya dari Dr. Zaidul Akbar ini. Nah, langsung aja ya, aku mau bagikan buat teman-teman videonya gimana cara aku membuat dan apa aja bahannya. Oke, langsung aja. Ini videonya. Itulah teman-teman videonya, cara gimana membuat dan bahan-bahannya apa aja. Nah ini ya teman-teman hasil dari tadi aku bikin. Nah ini adalah yang tadi aku udah saring dulu. Nah kalau udah anget-anget gitu baru dikasih sama madu ya teman-teman. Mungkin madunya sekitar 1 sendok aja. Nah dikasihin madu kayak gini. Madu juga kan bagus ya buat kesehatan kita dan banyak banget manfaatnya. Nah udah gitu diaduk aja. Nah udah deh, tinggal kita minum anget-anget gini. Nah baunya enak banget ya, dikarenakan kan ini adalah rempah-rempah yang dari itu jahe, terus serai dan juga kayu manis yang bener-bener enak banget. Kalau kita udah minum ini ke badan itu jadi anget gitu. Dan insya Allah batuk, pilek sama sakit kepala bisa sembuh dengan hanya obat-obatan alami ini. Nah ini adalah salah satu resep dari Dr. Zaidul Akbar yang aku ambil satu aja contohnya, dikarenakan Dr. Zaidul Akbar ini memberikan beberapa cara untuk mengobati batuk pilek ini ya. Nah aku ambil satu cara aja, yaitu cara yang tadi aku bagikan di videonya.
Oke, itulah teman-teman ya, mungkin yang aku mau share di video kali ini. Semoga apa yang aku share di sini bisa bermanfaat buat semuanya. Dan mungkin kalau misalkan kalian suka sama videonya, boleh di like ya. Terus kalau kalian mempunyai saran atau mungkin kritikan tentang video aku, mungkin ada yang kekurangannya dari segi informasi yang aku berikan mungkin kurang lengkap atau kurang jelas, boleh ditanyakan di kolom komentar ya. Makasih banget yang udah nonton. Semoga kita ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.